Tini oro phaima wngkha. Tamni kamung, wngkha mung se. Basana Debbarma sori hamya kwlai tongma bai chwng chini buma bodolni hoite rajani twiphang bai chwng bono haya naina bagwi jono kisa kisa khe rang thumbui buma bodolo rang chubana hinwi chwng phaio. Jotono chini o buma bodol manjaknai rokno pai phlaiya hambai rio. Ang aswk twino saui ani kok mwthakha. Rang bo kisa misa thummani iko bono yapharwi rikha. Nwng bahai wngjakha bachwi hwnkhe tini o mairung rokno mane rang rok manwi. Chini o je buma bodol rok iko rang riwi rang bo khatong khobjakha. Hwnkhe iko nwng Basana je sori hamya bo, o rang bai no hamwi phaitun. Buma bodol rokno belai belai hambai, ang bwkha bai yapharo.